Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv Nthanmei Matthew rui hymei theilayna paloumei gaychamv. Matthew kabamv 5, karian 20 khou rui 26. Mi ganv khou tei Jisu rui kaziap nunc khou sa the, Hei zaeng rui ai rui nangniw khou samei e, nangniw tuang ravchaptatmei tei Pharisimei nunc khatni riakdanv hymei nunc tuang suang mbu mak ge thei, nangniw tingkauh guangcdic khat sini guang ngam ni tu hamh e. Rey nung, meic nunc khou salou kanmei tei nangniw rui chu the. Nang meic daw lan kanei e, thow puni, meic dawpuimei ta tei karuh khou latzan nai puni. Tiki ai rui nangniw khou sa e, kachana hamhmei thei kasuanrei ruc khou lungpuamhmei thei latzan nai puni. Kumna kachana hamhmei thei kasuanrei ta ramh sak mak ge thei pei khou zay guang puni, khatni nang ramh thay makmei twna sa e thei, nang meic kuam key puni. Kumpui zaeng rui, nangniw tuang kaipat ravcha bam khou kat khang guang pwkhou, nang chana hamhmei thei nang suanrei rui nang ruc khou lungsuhpui tuang naimei tei ningtow e thei, nang tuang kaipat tei ravcha ma khou lou duna, nang chana hamhmei thei nang suanrei daeng thangc tatna guat swrei o. Mi tangv rui nang tuang kaipat tei guang kat ro. Thowkumhmei rui nang ruc khou latzan kai khou lat phungclou e thei, latzan kai kutang mak khou katumcna kamei lev guat sw o. Hamhmei thei, nang ta latzan pouc khou tiilouna, latzan pouc rui rigaanvmei khou tiilouna nang ta kangkai khou lou puni. Ai rui nangniw khou kachang kalingna samei e, nkhamhmei syan kang tei tii mak san, nang mi khou tei rui padat zat ni tu hamh the. Nge Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Rey duimei rui agay agimei tii pat re, tiki akhaeng saenghmei khaeng thaymei rui chuzaenghmei phungc guang e. Proverb chapter 15, verse 18. Latchap 15, karian 18 khou tei kumna hylouna nai e. Karey duimei rui agay agimei tii pat re, khatni khaeng thaymei ruina chuzaenghmei phungc guang e. Khrista zanc khou ziandiakmei asei kaina guay thiu, sa hei Poubauhmei Jisu Khrista rui aniu khou gay kanmei lat salou e twmei kiu thu, aniu panty khou hei aniu rana synriap thayna, chariak thayna, karanv karana ta synriap thayna bam ni nai e. Akumhmei zaeng khou ta lungpuamhmei lam khou, aniu lungpuamhmei ta aniu rana synriap thay mak ge thei, theilay thu ning ngam mak tuang baihna nai e. Nthanmei Paul ruina lungpuamhmei lam khou Ephesiamei nunc khou kumna hylouna nai e, kabamv 4, karian 26, 27 khou kumna hylouna nai e. Nangniw lungpuam sini paap taanv riu, neih marin puam zing riu sa e. Diabol khang bam tii riu sa e. Lungpuamhmei hei aniu maansei lulung de, lungpuam makna nuh mak ge. Lungpuam nina de. Tabui zaeng khou lungpuam khang, simei gay makmei, taanv makmei khang tei tei lungpuamna aniu sa ni nai e. Kumna taanv riu twna, meic rey pana meic lungpuamna sa ni nai e. Tiki paap taanv mak khang sw ni nai e. Thowkumhmei rui corruption swna, taanv simei tang taanv taanv bammei thei, thowkumhmei ruina gay makmei tang taanv bammei thei, kai howlou tu a tu bammei thei, kauna sa ni nai e, lungpuamna sa ni nai e. Thowkumhmei rui gay makmei tuang kheiliak sw bammei thei, lungpuamna sa ni nai e, phut ni nai e. Tiki paap taanv lang ni nai e. Neih maring zing nang lungpuam zing lang ni nai e. Neih kai mak khou na rana guat swna, kaniw lev guat swna, aniu Ravguangc khou guat sw nai e twna aniu khou salou e. Kummei zaeng khou devil khang, Seitaan khang kabam tii nuh mak ge. Lungpuamna mei tei, aniu lungpuammei ta ziplou the aniu khang simei gay makmei leina ni mpeyna ravpuat ni pat re sa e. Meic lung khou naimei lungpuam zauzianmei kuaklou thay makmei khou ruina meic khou ni leina pat re. Simei gay makmei ravpuat hei lungpuam zauzian khou rui ni pat re. Heikumbi zaeng khou rui aniu lungpuammei ta ni thay mana de, nchumhmei khou lungpuam ni nai e. Tiki zizi mak khou lungpuam zing, kagay zing, meic rey thau zing bammei thu, rih thau khang, baanv pat khang, zay kai khang, lungpuammei thu, tabui nungc sini panty khang gaeng ni thu ramh mak ge. Lungpuam zauzianmei khou ruina zaymu zayhaeng pat re. Thow kumhmei syan riau thay makmei khou ruina baanv thau e, karey katum phat re. Kakhan makmei khou ruina lungpuam e thei, aniu lungpuam tha ganv khat ta agay agi nimei la sa thei, one, two, three pa tiu sa e. One, two, three, akhat khou ruina 10 phou pa tiu. Nang lungning khou nzaengna pa tiu. Kham ding mui thei, nang lungpuam kham ding mui thei, 20 phou pa tang tiu. Heikumna mei tei kham ding mui thei, 100 phou pa tiu twna ningtingmei nunc rui sa e. Aniu lungpuam tei tabui thiak sina synriap nina cho? Lungpuam tei synriap thaymei thei, aniu khat khat ta zaymu zaymei, zayhaeng kaimei tuang sa puni. Sei tuang gaychamv khou Poubauhmei Jisu Khrista rui salou e. Thow kumhmei ruina nang chai nang kaina ta, nang sanrey panriam ta, nang chana puna ta swluai thei, nang ta latzan sw puni the, sa e. Tiki sei tuang gaychamv khou thu, thow kumhmei ruina nang chana puna, nang sanrey panriam ta lungpuammei thei, nang ta latzan kei puni sa e. Lungpuammei thei, lungpuammei hei aniu khang paap mak ge twna ning bam khang e. Paap de, nuan de, lungpuammei thei. Tiki paap taanv mak khang, paap lungpuammei kalingmei rui thu paap taanv mak ge tiki, kataanv guat sw dui ngam makmei, simei gay makmei khou kailoumei khou tei de, Poubauhmei Jisu Khrista si lungpuamna sa e. Akai tei hei nangniw kuam tumei kai sw the, Jerusalem ravkai khou. Ramh guay thui rana table tabui bui, ramh zan makmei syan tuang khou nu, khouringh khou na tan thau pat kan e lungpuamna. Peter ruina maansei tuang lulung khou sa ti buzaeng khou rui, ta kanu athei tho twna sa kan e. Poubauhmei Jisu Khrista rui ni kumna maansei na sw buzaeng, zaeng khou rui kamei ni lungpuammei tuang kaganv nai kan de. Kumna sini kamei paap taanv mak ge. Bible rui sa e, Poubauhmei Jisu Khrista paap kasin taanv mak ge sa e. Kamei lungpuammei ta aniu how the. Aniu ni nchumhmei khou lungpuam ni nai e. Simei gay makmei khou, taanv makmei khou tei aniu ni lungpuam ni nai e. Lungpuam nina gaymei khou zay guang khang e. Khristianmei thow thu mei ti e. Kummei zaeng khou ruina, aniu tuang lungpuam tei katun chana, genuine, practical, realistic, mei tei ruina aniu lungc ta ni swn thanlou puni. Aniu lungpuammei tei swn thanlou ti, purify your anger, sa e. Aniu lungpuammei tei hei ni swn than pat ro, nchumhmei zat thu. Mei tei Poubauhmei Jisu Khrista ruina, lungniammei Ravguangc ruina aniu khang hei katuang zauzian gaymei tiilou puni. Kata siamruai sw tan bam khang, lungniammei khou, nzianmei khou, siamruai sw bam khang kamei ruina aniu khang zauzian gaymei tiilou puni. Athuan hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang thanliang kanmei lungthu tuang feast, Solemnity of the Most Sacred Heart of Jesus. Mi khou kamei ruina aniu khou salou e, akhou guang o, taanv rana taanvmei nunc, puatrit phungmei nunc guang o, lakmei nunc guang o. Ai nangniw ta zaeng ta thaklou puni. Atuang puat hei nangniw khang laa thauna phung o, kumna mi guay tei nchiu e. Kalam thu ai hei lungzaekmei e, khatni lungniammei e. Kumna nangniw zaeng thakmei laa tow puni. Aniu khang lungniammei kage nai e. Lungzaekmei kage nai e. Lungpuam makna thu puamlou the tiki lungzaeng kai dana nai e. Khrista thei lei nzei o. Paul ruina aniu khou salou e, Khrista thei lei nzei o. Be imitators of Christ, salou e. Kinglou bammei kaguay khou lungning zaekmei tiilou diu. Ravguangc ruina lungning gaymei, lungniammei, Ravguangc khou nganglou tan tanmei lungning tiiloumei sa diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.